Hingdeng thongke presi hawarkar bi risonim soronga je surihni rang korage thoma Farman Singhason constituency arlo langbong dim pipa chuak lamalong saike klempon pangcheng pontanglo Puloni Mandar Congress Committee tumpenta hingdeng sira phokerapli Mahatma Gandhi amahange thegarni katalon pon Hingdeng thongke presi hawarkar bi risonim soronga je surihni rang korage thoma Farman Singhason constituency arlo langbong dim pipa chuak lamalong saike klempon pangcheng pontanglo lakhang ko Singhason constituency arlo langbong dim pipa chuak lamalong nonangki leji pri chikloni phaing kore sipen kora pliarni habar ki miru sonim soronga je surihni rang korage thoma Farman TV ponche saike klempon bomlo bangso JKY evalong tirika maipu amorcheng ki sora maipu mencheng rong hang konchon bang atis terang atum saike klemamu anchelang dunlo perangke tum ke humrida muhudang pachini dun kelapu henlo kedam tanganing kan pen mute pininganing kan se alira lon chipi ponji pusinang pachini dun manja pen sumitra teron pi report time news tipu Kardom kadu koi phanta apana pas tame time news kelang karbi sulang doat phanda me kurang thu pajirlo nilitum Singhason habar pen tame non kewangji ingdeng thongka praisi habar karbi bisonu sarong je mesen met pen ketalon panji phandi tum chisek chedang pan bomlo nilitum dangcheng ho 21 nilitum la so chiklo ni phai pada chitia chiklo ni phai ko si pensin nilitum kam cheng ponlo lasinon mat kene nilitum 20% ang si uncholang stamin tum an apor teng pen kapatang point phasi nilitum chisek chedang ponlo apenan pars da mela bang sola nang chirap chitu dun nilitum ningching samnai ningchi thenai ake hai omor sing tiso karbenglo termos konsil iam langlihin pensi nilitum han semet pet kachirap chitu pangenang chipidun lo e kepang cheng ponjila bangke pai achiklo ni priachiklo ni pai ko ra sipen ko ra piang sin nilitum labangso pajopon pon onno labangke nilitum labangso habar pan semet pet nang chirap dun bangke nilitum ching honnai ake hai omor sing tiso alangli hin pensi ni tomhan nang sirap chitu dun Puloni Mandar Congress Committee tumpenta hingdeng sira phokerapli Mahatma Gandhi amahange thegarni katalon pon bangso amaida baje keben pangcheng ponsi deda pomate Mahatma Gandhi aphan milur kai ponsi kachiki mo sai deng ponlo lapen bangso amailong Mahatma Gandhi akai lamu sitame gangura tirang hin penchi hek pen thanba chini pon la somaya luhia man benang jitong dun dor sing sing Mandar Congress President ben chenglok penahan ke thege dinga tum chitong dun si mayar di pidun Puluni pen bari thetok bi report time news dipu non mai do ke sari pon akai so bisang lapen kyong do ke hai tum nili hano yerum ke avelo sitame kyong do apor nili regional party siklen pon 1986 pen puan sta la soda di penang pen ye regional party bang ning chi thek han that something ko la se non bang ke ning chi thek ton ke plan ke dam ji ora bang so along polote la congress along si plan no ko asi pini ni so amai lo amai ning kan asi la congress lo kamu pen han apcha si paling ko bang ni kam Puloni MCC mate Mandar Congress Committee hin pen nilitum Karbi Anglong District Congress Committee hin pen nilitum phan isi tingkhat alu mate circular na kele ro ajoine nitum high command along occupancy nitum pini Mahatma Gandhi abhang ke thek haru isira phoke bakli angdeng pini nitum Puloni Mandal Congress Committee asai hemalong nilitum Puloni Mandal Congress Committee Puloni Mandal Mohila Congress Committee Lapen Puloni Mandal Youth Congress Committee Chelang Petpen nitum pini ladak Puloni Mandal Congress Committee asai hemalong nitum Mahatma Gandhi amang ke thek tasuni nitum talon poniglo tasilaso ke talon pon along pini dak na chetong dun Karbi Anglong District Congress Secretary ake hai Khoya Singh Terang Lapen dak ni tum long MCC President Secretary Ban Chenglok member ake hai tum Lapen
ere muhila tum iu da tum nasi tong dim lo lasi ni tum mesen ben pini pechun pon lo in samjin pen lasi na tum press media pini dak na chi tong thega po na tum press media phantani tum dak koloni mondol congress committee la penili koloni mondol congress in charge ahin penai tum phan ni hin pen ni atong kanam baje lo lasi non eprang ke wangji pini ladak la Mahatma Gandhi mang ke thek pen pachet ton pon sini di tumalong pini regional party pen damai dak na jon dundo alang li amen ke Biren Singh Hanse alang li 3 star pusigi ku amena bangke tama sikaring tia PCC angkana rolo alang li ke la se nilitung na Mahatma Gandhi mang ke thek la so ni pen pachet ton pon si la so joining a program ke teng pon tani tuni bhami pik pusini tum chima tha pon lo la se nilitung pini la da Mahatma Gandhi mang ke thek ke talon pon la so amai alam ke nali tong lam than ben si nilaming ton pon lo kardok